Klon savaşlarının en karanlık günlerinde Cumhuriyet'in kalbine korku salan tek bir isim vardı. O, güç ile hiçbir bağı olmayan, merhamet duygusunu çoktan silip atmış, arkasında sadece parçalanmış klon zırhları ve katledilmiş Jedi'lar bırakan acımasız bir ölüm makinesiydi. Dört kolunda çevirdiği, ganimet olarak aldığı ışın kılıçlarıyla galaksinin üzerine çöken, öksüren, metalik bir kabus. General Grievous. Fakat galaksinin tanıdığı bu ruhsuz canavar her zaman Sith'lerin elindeki mekanik bir piyon değildi. O soğuk metal plakanın ve sürüngen gözlerin ardında korkunç bir ihanetin, kaybedilmiş bir hayatın ve cumhuriyete duyulan nefretin trajedisi yatıyordu. Jedi Konseyi arşivlerine hoş geldiniz. Bugün Klon Savaşları'nın en korkulan komutanının o mekanik bedenin içine nasıl hapsolduğuna bakıyoruz. Efsanevi bir savaş lordunun nasıl zalim bir generale dönüştüğünün o kanlı ve trajik geçmişine gidiyoruz. Cyborg olmadan önce Kai-Mane Hai Shilal olarak bilinen General Grievous, vahşi uzaydaki Kali gezegeninde Klon Savaşlarından yıllar önce doğmuş bir Kalish'ti. Shilal, Kalishler ve Huk sistemindeki Huk gezegeninde yaşayan böcek benzeri canlılar olan Yamrilerin yıllardır devam eden savaşının ortasında doğdu. Yamri ırkı, Shalal'in halkına büyük bir yıkım getirmiş olsa da Kalishler bu savaş sırasında başka toplumları fethetme arzularından hiçbir şey kaybetmediler. Shilal çocukluğundan beri fethettikleri diyarlardan savaş ganimetleriyle dönen Kali savaş lordlarını izleyerek büyümüş ve onlara adeta tapmıştı. Babası Shilal'e balistik bir tüfeği kullanmayı daha küçük bir çocukken öğretti. 8 yaşına geldiğinde o artık cephede görev yapan bir keskin nişancıydı ve çoktan 40 düşmanın canını almıştı. Büyüdükçe rütbeleri hızla tırmandı. Korkulan bir savaşçı, amansız bir savaş lordu haline geldi. Yamrilere karşı verilen kanlı savaşta acımasız stratejiler kurmayı, ölümcül savaş taktiklerini ve harp sanatının ta kendisini öğrendi. Sayısız düşmana sahip efsanevi bir Kali savaş lorduna dönüşen Şilal, yoldaşı olan savaşçıları eğitmek ve cephede kusursuzca yönetmek konusunda eşsiz bir yeteneğe sahipti. Savaş alanında o meşhur korkunç maskelerini kullanıyordu. Bu maskelerden biri gezegenin en ölümcül yırtıcısı olan Mumu canavarının kafatası, kemikleri ve dişlerinden oyulmuştu. Bir diğeri ise bir erkuşun kemiklerinden yapılmıştı ve savaşa girmeden hemen önce bu simgeleşmiş maskesine Karabak kanıyla ürkütücü savaş boyası desenleri çizerdi. Türünün doğası gereği merhametten yoksundu. Savaş meydanında kazanılan şana ve şöhrete ise adeta saplantılıydı. Hayatı boyunca hiçbir şeye savaşta gösterilen cesaret kadar değer vermedi. Düşmanlarından aldığı silahları birer zafer ganimeti olarak biriktirmeye de işte bu dönemde başladı. Şilal gururlu, onurlu ve önünde saygıyla eğlenecek kadar büyük bir askeri dehaya dönüştü. Haliç halkının gözünde o artık yaşayan bir efsaneydi. Fakat tam da bu ihtişamlı günlerde Galaktik Cumhuriyet'e karşı içinde derin ve karanlık bir nefret filizlenmeye başladı. Cumhuriyet'in sözde koruyucuları olan Jedi şövalyeleri, güç adını verdikleri mistik bir enerji sayesinde yakın dövüşte neredeyse yenilmezdi. Hilal bunu fark ettiğinde hissettiği şey devasa bir öfke ve hüsrandı ve sadece sahip oldukları bu haksız, doğaüstü yetenekler sayesinde Jedi'lardan iğreniyordu. Hilal, ana gezegeninin en güçlü savaş lordu olarak kendine kanla yazılmış bir şöhret inşa etmişti. Ve en nihayetinde sadece adıyla bile düşmanlarının yüreğine korku salan o karanlık lakabı benimsedi. Grievous. Savaşlarla geçen yıllar boyunca Grievous, Kali'nin en ölümcül savaşçıları olan İzvoşralarla omuz omuza çarpıştı ve cepheden cepheye kanlı seferler düzenledi. Bu efsanevi savaşçıları kendine elit şahsi muhafızları olarak bir araya getirdi. Öyle ki bu muhafızların her biri aslında kendi ordularına hükmeden kudretli birer handı. Liderleri olan bu savaş lordunun yanında bir an olsun ayrılmayan cesur İzvoşralar yalnızca onun eşsiz zaferlerini değil, savaşa duyduğu o doymak bilmez ihtirası da paylaşıyorlardı. Fakat kaderin karanlık bir cilvesi olarak Grievous'un bu kanlı şöhreti, galaksinin en tehlikeli varlıklarının yani Sith'lerin dikkatini çekmekte gecikmedi. Onu keşfeden kişi Count Dooku, namı diğer Darth Tyrannus ve onun karanlık ustası, Cumhuriyet'in kalbinde gizlenen Darth Sidious'ın ta kendisiydi. Grievous, teknolojik olarak çok daha üstün olan Yamrilere karşı halkını o acımasız savaşta yönetirken Sith'ler onun içindeki o yıkıcı potansiyeli görmüştü. Efsanelere göre Sith Lordları onun kudretine, dayanıklılığına ve ne pahasına olursa olsun kazanma hırsına adeta büyülenmişti. Gölgelerin ardında yaklaşan savaş için hazırlık yapan Sith'ler, eşsiz yeteneklere sahip ve Jedi'lara karşı derin bir nefret besleyen piyonlar arıyordu. Grievous ise bu özelliklerin her ikisini de fazlasıyla taşıyordu. Kusursuz bir fırtına olan klon savaşlarının büyük planı adım adım işlerken Sith'lerin devasa bir droid ordusunu komuta edecek acımasız bir lidere ihtiyacı vardı. Ve Grievous'ın Jedi'lara duyduğu, onu deliliğin eşiğine kadar getiren o saf nefret, onu Sith'lerin ellerinde kusursuz bir maşaya, kolayca manipüle edilebilir mükemmel bir silaha dönüştürmüştü.
Sadık izvoşyalarını yanına alan Grievous, fethi ateşini yıldızlara taşıdı. Çıktığı kanlı seferlerde uluslara diz çöktürdü, kralları katletti ve yaşayan efsaneleri birer birer toprağa gömdü. Karşısına çıkan devasa bir Wookiee savaşçısıyla çarpıştı, Skrilling ırkından bir hedefin başını gövdesinden ayırdı. Artık savunmadan taarruza geçen Grievous, ezeli düşmanları Yamrilerin üzerine hiç olmadığı kadar büyük bir öfke ve kararlılıkla yürüdü. Kaliş orduları, işgalci Yamrileri kendi gezegenlerinden söküp atmakla kalmadı, Grievous, sadık muhafızlarının da desteğiyle savaşı doğrudan düşmanın kalbine, yani Hook dünyalarına taşıyarak gezegenleri adeta kasıp kavurdu. Ancak köşeye sıkışan Yamriler hiç beklenmedik bir hamle yaptı ve Galaktik Cumhuriyet'in kapısını çaldı. İşte tam o an Cumhuriyet ve onun sözde adalet dağıtan koruyucuları, Jedi'lar, asıl mağdur olan Kaliş halkı yerine zalim Yamrilerin tarafını seçerek savaşa müdahale etti. Bu ihanetin bedeli çok ağır oldu. Cumhuriyet'in Kali gezegenine uyguladığı acımasız ambargolar ve ağır yaptırımlar, yüz binlerce masum Kaliş'in açlıktan can vermesine yol açtı. Gözlerinin önünde halkının eriyip gidişini çaresizce izleyen Grievous'un kalbinde o karanlık nefret, artık geri dönülemez bir biçimde büyümüştü. Cumhuriyete ve Jedi'lara karşı hissettiği bu hüsran, artık sıradan bir düşmanlık değil, kanlı ve şahsi bir intikam yeminine dönüşmüştü. Bu felaketle sonuçlanan müdahalenin ardından Grievous, halkının çektiği acıların bedelini Cumhuriyete ve Jedi'lara ödetmeye, onlardan en acımasız şekilde intikam almaya yemin etti. İçinde büyüyen bu karanlık öfkenin de yönlendirmesiyle galaksiler arası bankacılık planı ile masaya oturdu ve onların saflarına korku salan bir infazcı olarak katıldı. Ancak omuz omuza savaştığı sadık muhafızları İzvoşyaların yanında kalmasını talep ettiğinde bu isteği kesin bir dille reddedildi. Artık kendi yoldaşlarıyla savaşması yasaklanmıştı. Bunun yerine Grievous'un hiç tahammül edemediği, içten içe iğrendiği o ruhsuz bankacılık klanı droid ordusunun komutası verilmişti. Savaş alanında yanında duracak askerlerin bu kadar basit olmasını kabullenemeyen Grievous, kendi zekasına ayak uydurabilecek elit kişisel muhafızlar talep etti. Count Dooku ile yapılan gizli görüşmelerin ardından Palawan laboratuvarlarının mühendislerine bizzat Grievous'un o kusursuz savaş standartlarını karşılayacak özel bir droid serisi üretme emri verildi. İşte klon savaşları boyunca Jedi'lara kan kusturacak o meşhur IG-100 serisi Magna Guard savaş droidleri, yani savaşarak öğrenen ve kendi kendine adapte olabilen otonom katiller böylece doğmuş oldu. Başlangıçta bu ölümcül droidlerin hafızalarına galaksinin en kusursuz dövüş teknikleri kodlanmıştı. Ancak Grievous onlara bizzat kendi elleriyle kendi vahşi standartlarına göre eğitebilmek için tüm bu verilerin silinmesini emretti. Yanında savaşacak bu ruhsuz makinelerin bir zamanlar omuz omuza çarpıştığı kanlı canlı ve sadık İzvoşya yoldaşlarının anısını yaşatmasını istiyordu. Bu yüzden emri altındaki tüm Magna Guard'ların Kali gezegeninin o vahşi geleneklerini yansıtan savaş pelerinleri ile donatılmasını şart koştu. Grievous'un sahadaki bu acımasız başarıları onu bankacılık klanının en ölümcül silahlarından biri haline getirmişti. Fakat onun bu durdurulamaz yükselişi asıl büyük oyuncuların gölgeler içindeki bakışlarını üzerine çekmişti. Artık sadece Count Dooku değil, bizzat Darth Sidious'un ta kendisi Grievous'un bu potansiyelini izliyor ve onun için galaksinin kaderini değiştirecek çok daha karanlık planlar hazırlıyordu. Sith'lerin yaklaşan savaş için kusursuz ve acımasız bir komutana ihtiyacı vardı. Grievous, Jedi'ların doğaüstü güçlerine denk olabilmek için bedenine bazı sibernetik eklentiler yapılmasını çoktan kabul etmişti. Ancak kaderini geri dönülemez bir şekilde değiştiren o karanlık gün her şeyin sonu oldu. Count Dooku ve Sandhil'in gizlice sabote ettiği mekiği şiddetle yere çakıldı. Kazanın enkazından çıkarıldığında eski efsanevi bedeni paramparça olmuş, ölümün kıyısına gelmişti. Grievous bir Bagda tankında bilincini geri kazandığında tıbbi droidler tarafından adeta deşilmiş ve bedeni yok edilmiş bir haldeydi. Kusursuz bir manipülatör olan Count Dooku bu suikastin suçunu Jedi'ların üzerine atarak Grievous'un kalbindeki nefreti devasa bir yangına dönüştürdü. Zihni kırılmış, acı içinde ve ihanete uğramış hisseden Grievous, hayatta kalmak ve intikamını alabilmek için tam bir sibernetik dönüşümü kabul etmekten başka çare bulamadı. Genosis'li mühendisler ve medikal droidler ondan geriye kalanları soğuk bir laboratuvarda yeniden inşa etti. Eski bedeninden geriye neredeyse hiçbir şey kalmamıştı. Sadece beyni, omuriliği, kalbi ve hasar görmüş akciğerleri kurtulabilmiş ve zırhlı bir göğüs kafesinin ardındaki sentetik bir keseye yerleştirilmişti. Üstelik bu sadece fiziksel bir dönüşüm değildi. Dooku'nun emriyle beynine de gizlice müdahale edilmişti. Eski anıları bastırılıyor, Jedi'lara duyduğu öfke ve saldırganlık hissi yapay olarak sınırların ötesine taşınıyordu. Yaratılan bu yeni makine beden, eski Kali savaşçısı kimliğine
hastalıklı bir saygı duruşu niteliğindeydi. Yüz plakası geçmişte taktığı o ürkütücü kemik maskesini andırıyor, pençeleri ve duruşu eski hayatını yansıtıyordu. Ancak bu teknolojik mucize kusursuz değildi. Hasarlı akciğerlerine takılan metal implantlar onu sürekli rahatsız ediyor, hayatının sonuna kadar peşini bırakmayacak o meşhur hırıltılı öksürüğe sebep oluyordu. O artık etten ve kandan bir kahraman değildi. Dört kollu, soğuk metallerden oluşan bir ölüm makinesiydi. Cansız çelik maskesinin ardındaki eski hayatından geriye kalan tek bir organik parça kalmıştı. İçine bakanlara adeta dipsiz bir kara deliği andıran, saf ve bitmek bilmez bir nefretle yanan o sürüngen gözleri. Yeni ve soğuk metalik bedeninde bilincini geri kazandığında hissettiği ilk şey kendi varlığından duyduğu iğrenmeydi. Bir zamanlar gururlu Kali Savaş Lordu, şimdi o nefret ettiği ruhsuz droidlerden farksız bir şeye dönüşmüştü. İçini kavuran bu öfkeyle gözlerini açar açmaz yaptığı ilk şey, dirilişine şahitlik eden tüm muhafızları oracıkla katletmek oldu. Count Dooku, onun bu yıkıcı öfkesini yönlendirmek için ona bir hediye sundu. Yıllar önce ölmüş bir Jedi ustasına ait olan bir ışın kılıcı. Bu an, galaksinin kaderini değiştirecek kanlı bir koleksiyonun ilk parçasıydı. Yeni sibernetik bedeninden midesi bulansa da Grievous, intikam ateşiyle ayrılıkçı droid orduları yüksek komutanı unvanını kabul etti. Artık tek bir saplantısı vardı: Jedi'ları avlamak. Günlerini ve gecelerini Jedi dövüş sanatlarının holo kayıtlarını izleyerek geçirdi. Askeri dehasını bu yeni ölüm sanatı için kullandı. Efsanevi bir kılıç ustası olan Count Dooku tarafından bizzat eğitildi. Jedi'ların o zarif dövüş formlarını kendi dört kollu mekanik gücüyle harmanlayarak eşi benzeri görülmemiş, tahmin edilemez ve vahşi bir dövüş stili yarattı. Count Dooku'dan öğrendiği her ölümcül tekniği gölgeler gibi peşinden gelen sadık Magna Guard'larını öğretti. Kendi kalesinin derinliklerinde, üzerinde bizzat sibernetik eklentiler yaptığı devasa canavarı Gor'u besliyor ve sadece kan dökerek tatmin olan çarpık bir zihinle yaşıyordu. Kali gezegeninin o onurlu savaş lordu yıldızların arasında kaybolup gitmişti. Artık geriye sadece öldürdüğü Jedi'ların kılıçlarını birer zafer nişanı olarak pelerinine asan ve galaksinin üzerine kabus gibi çöken o devasa canavar kalmıştı.